Лагерь Космос, Қожанауыл 75-тің жолы, кешір атызға мұрат етеміз. Арзан. Арзан. Арзан екі этаж үй бар. 499 миллион пайғазы бар. Көрініп тұрды қанша ақша кеткені. 12 сотық қосымша және жері бар. Хаммесі қоршаланған. Имкониятлары күшлі. Жақсы вариантлардың бірі. Кеңшілік шайдалары үшін супер вариант деп айтылады марқамас. Кіреберіш тарифі басқа. Атыз қыламан десеңіз де орын бар. Гүлегемен десеңіз де орын бар. Теплицаға, тауыққа, басқасына, басқасына орын жеткілікті. Мінекей. Қаншама кеңшілік әзір. Бұның астыда сапалы қылып істелінген. Жақсы жерде жұмыс істейтін адамның үйі болып басланған екен. Кейіннен сатылған. Кейін сатып алған адамдар сатып отырып та әзір таза тайын жасай береді ғой, жай алмақшы екен. Мінекей. Сіздің кіші сарайыңыз ұсындай болады. Шеп қолда ұсындай бір орын. Қосымшасына бір орын. Хол есабында мейманхана болады. Неге? Бұл тарапта және бір орын бар. Мінуге әрекет етіп көремін. Төбеде төрт ханасы бар екен. Соңменен жәмі бес ханалы үй. Мархамат. Әжейіп. Төбесінің өзіне 25 миллион сом. Чистый эсэр угольниклерден істеген екен. Мінекей мархамат. Бақасына лайық екен дәлелдеуші видео кадрлар. Бұл жерде кішкентай жер емес, жақсы орын. Мейманханасының өлшемлері үлкен. Шегірмелі ваучерлар бар, жәрдем береміз. Соның менен бір талай арзанға түсе қоясылар. Құтлықтаймыз. Келін көрін. Байлансын. Дым үлкен аймақлы, үлкен үй, сапалы салынған үй, өзіңіз қалегенде етіп ремонт қылып алын деген үй, бұйырсын деген үй. Үйді сатып алу үшін сіз, үйді сатып алу үшін сіз, 93 кодымен 834-0091, 88 кодымен 560-91-91, 90 кодымен 595-14-91 номеріне байланысыңыз керек болады. Видеоны екі этаж үй іздеп жүрген достарымызға жіберіп қоямыз. Пікір ұсынысыларды комментарияға жазамыз. Кейінгі видео постларда көріскенше, сау саламат болыңыздар.